Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arakan Rohingya Society for Peace and Human Rights, añí uggwá advisor. Añí duniyare ekkán message dite sai, hon message? Añár bafor, añár dadar, añár mar, añár egna gucír hoborstán roiyé dé hoçé Arkanor mazé. 2017 mazé Mokedde Bormaye añáráre obordac gorí, zulúm gorí, mari dóri, haçi fura di, gór fura di, bola zuri théli duñrai diyé Bangladecót. Bangladecór zonogonoye, Bangladecór focásone toi añáráre insán hísabe tarár gar hoor kúa diyóre añáráre hefazot goijjé. Yíanolla bóli Bangladecór zonogonor óite Bangladec sorkaror añáttu becá beci cúkuriya gorí, becá beci dóinnobad. Toi Bangladecór sorkare añárar duk dekí, añárar sokúr faní dekí, duniyar kuna kuna zaiyóre añárálla bisar saiyé. Duniyar kuna kuna sai, bisar sai, Bormar Arkanor mazé tin dháiye añáráre bicí zulúm goijjé. Zulúm goijjé dé etolla, añáráre uggwá eén sekcon laga diyé, Rohingya bóli hoiyóre, añáráre foittók zagattú sekcon laga di, target laga di, añáráre ek farattú ek farat zaito no de, añára ar zagattú ar zagat beraitó zai no fari. Añára húdu insán, insánore sói no fare dé héndilla gorí zulúm goijjé dé húdu militeri zanda loi, Arkan e loi, ene ziyé sokkún laga di saáriye, añáráre esok gorí maredde, taráttu e pawar accíl, an government óilo, tará duniyai saport goré, añára Rohingyalla bóli muk bon gorí accíl. Toi taráttu zimma accíl, añára Rohingyare, Rohingya tarár parliamentor mazé rejistar gorí, añáráre dhákottú luwa foittó, tará no lo. Duniyar hañsat gilé Rohingya bóli hoó, Arkanot tarár zonogonor mili ailé, tuáñra fúni táko hoóde, añára hoóde ki gorídde? Geim nathok gorídde. Rohingya hoóde hún, ar hókolla, jastikolla, duniyar mazé bisar diyé. Toi añí duniyattú bisar sair, añára hoóde Rohingya, añárálla honó ki nái. Tará Bormar zat hoóde tin dháiye, honíkka añárar zanor malor accountability no lo. Toi añí duniyare message dir, añárar añçú fidi sef zone toiyar gorí Arkanor mazé zoltittú zolti añáráre, añárar górot añára zai faijjum bóli añí acá gorí. Toi Bangladecóttu aró boro óiye, añáráttu din din fuain ókkol barer. Fuain baille zagó bara fore, háiddó bara fore. Añára hodún insán, kemor mazé añáráttu kessú nái, terecór soli dil din loi. Añára ki soli farir, ki soli no farir? Añáráttu hána háfor din dile añára háni farir? Há? Toi añára aiccí de, Arkanor mazé añárar dhebinna tumburur thábar, dhebinna tumburur thábar. Ehón tará thábar mari aijjé, kiyólla manúic maille tará honó hóbor tulí no fare fán. Duniyar dúkabas, Borma hoódde íba dúkabas. Honíkkare hókot táito no de. Honíkkare cánti gorí solito no de, dínlla hodún dúkabas Borma. Toi ere tulí di, zetór duniyaittú, añçú giya, ICC ttú tará zetór professional mezar diyé, tará zetór mari no fare, tará zetór ekkán céñ gorí felaiyé. Ere tulí di, 2025 mazé, 24 mazé añárar ki goijjé? Beci zulum gorí añárar decóttu duñrai diyé, arekbar dui lombor genocide goijjé. Éilla hodún Borma, añárare nibo nibo hoi, eçe larái óibo buli bahana di añárare, añárar decót zaito no de, añár decór furani, añár decór furani éilla añáttu beci zoler. Añí duniyare aros gorí, duniyare añí ekkán message dir, añárar górot añára zai faribá, zoldittú zoldi Bangladecór fúañti loi, duniyar international community r fúañti loi, añárar ekká górot diba buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.